Syaulillahi lamul Fatihah. Tapi benar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bilai hadasana Ishaq bin Rahuyah. Qala ucap sapa Ishaq bin Rahuyah, hadasana Wahb bin Jarir. Qala ucap sapa Wahb bin Jarir, hadasana Hisyaman Yahya saking Yahya nahwahu ing sepadani hadis dur. Hadis Mu'ad bin Fadhalah. Kala ngucap sapa Yahya, wa haddatsana nyritani ni ingsun sapa ba'du ikhwanina sebagiane kanca-kanca kita. Anahu ing sak temene sebagian ba'du iku kala ngucap sapa ba'du ikhwanina lamma qala dalam semangsane ngucap sapa muadzin, hayya 'alas sholati ing lafadz hayya 'alas sholah, kala ngucap sapa Muawiyah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah ing lafadz la haula wala quwata illa billah. Wa qala lan ngucap sapa Muawiyah, hakata ing mengkene la haula wala quwata illa billah, sami nang krungu sapa kita nabiyakum ing nabine sira kabeh, sallallahu mugi-mugi paring rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah ing atas Kanjeng Nabi. Yaqulu halidawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah ada yang diganti la haula wala quwata illa billah. Tapi riyen teng kitab napa kula pas ngaos nate kados hayya 'alas shalah enek lafaz lain selain la haula wala quwata illa billah. Napa teng kitab Kasyifatus Sajah nggih niku. Nggih coba suatu saat dicek niku. Niku wawasannya Masya Allah. Jadi hayya 'alas shalah, Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Coba jenengan cek nggih. La haula wala Masya Allah. Enak tambahane Masya Allah wonten Masya Allah wacan. Misale pas guru ngaji atau kadingan ngono coba sak peling. Ya. Bab du'ain dan nidai. Utawi kibab mertelaake donga indan nida ing dalem ari kalane wis rampung apa adzan. Wa bilai hadatsana Ali bin Abbas Ayyas Abbas hadatsana Ali bin Ayyas qala ucap sapa Ali bin Ayyas hadatsana Su'aib bin Abi Jamrah an Muhammad bin Munkadir saking Muhammad bin Munkadir an Jabir bin Abdullah saking Jabir bin Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqala dawuh sapa Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong iku ngucap sapa man hina yasma'u ing dalem ari karane krungu sapa man anida ing undang-undang utawa ing azan Allahumma rabbati dawah ing donga Allahumma rabbahati dawati tamah
Allahumma dung Gusti Allah Rabbi kang dadi pangeran Rabbah hadhi da'wati kang dadi pangeran ikilah pira-pira pengundang atamati kang sampurna wassolati lan pira-pira shalah al-qaimati kang jejeg utawa parek-parek ati mukia numekaaken tuan Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-wasilata ing derajat kang luhur al-wasilata ing derajat kang luhur wal fadilata lan kamulyan masuran mugi nangeaken to manggonaken panjenengan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqaman ing panggonan mahmudan kang den puji alawil alladzi watah kang wis janjiaken panjenengan ing Kanjeng Nabi Muhammad halat mongko tetep iku ra kedue man apa syafaat ingsun yaumul kiamat ing dalem dina kiamat dadi Dungo niki sing diparingi diberikan oleh Allah barang yang siapa yang berdoa dengan Allahumma rabbah da'watit tamah wassalatul qaimah ati sayyidina Muhammad wasilah wa fadilah sampai akhir. Tapi ada saat ini jauh barang banget loh dungo ngeten iki. Maksudnya orang-orang yang mau berdoa setelah ada orang muadzin adzan niku ya itu kalah dengan setan gepeng. Kadang-kadang aktivitas anak-anak muda juga itu banyak ataupun yang lain masih pelajar-pelajar punan mohon gitu. Karena sudah ada azan pun sudah tenang ya tidak terlalu. Padahal ini janji dari Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halat lahu syafaati yaumil qiyamah baginya maka dia bagi oleh orang tersebut dijanjikan oleh Rasulullah mendapatkan syafaat beliau. Syafaat seperti yang pernah kita sampaikan adalah penggenap tiket ke surga, misalkan ya adalah seharga tertentu, misalnya 20 lah misalnya. Kok masih memiliki di 15 dalam perjalanan membeli tiket surga itu, maka yang kurangnya 5.000 itu yang lengkapi adalah Rasulullah. Begitu juga nanti kita kalau mau masuk ke dalam surga itu kekurangan dari harga tiketnya itu karena sudah mendapatkan syafaat ini bisa. Nah makanya tapi yang namanya tidak terlalu tombok Rasulullah, nggak bisa, punyanya hanya 5.000, masuknya 20 itu, makanya ya kudu dianurian itu. Sakit namun bahasa syafaat itu artinya adalah ternyata adalah penggenap dari kekurangan. Syafa'ah yaumul qiyamah. Babul istihami. Bab undian atau rebutan fil adzani ing dalam adzan. Wa yuzkaru late tutur apa anak kuaman sak temene pira-pira kaum iku istalafu padha persulayan sapa kaum fil adzani ing dalam adzan faqra mongko nuli ngundi ing dalam kaum faqra mongko nuli ngundi bainahum ing dalam antarane kaum sapa satun saat. Wabilai hadatsana Abdullah bin Yusuf qala ngucap sapa Abdullah bin Yusuf kabar naik kita sapa Malikun Malik Samin kang ngan Sumayyin saking Sumay Maula Abi Bakrin kang dadi budak pamerdikane Abi Bakar an Abi Shalih saking Abi Shalih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lau ya'lamu sekirane ngerteni sapa nasu menungso ma ing suwi-suwi ing dalem ganjarane
ma ing ganjaran finidai ing dalam apa mau undang-undang wasofilan sof al awal kang awal semalam yajidu nuli orang nemu sapa anas ila ayastahimu kejaba yen to padha gawe undian sapa nas ali atase nida wasofil awal ali atase anida las tahamu mau yakti bakal gawe undian sapa nas walau ya'lamuna lan mun sekirane ngerteni sapa nas ma ing ganjaran witahjiri ing dalam rikatan ing dalam salat lastabaku mongko yakti bakal balapan sapa nas ilaihi maring nemekani apa atahjir tahjir salat rikatan makune dijebni walau ya'lamuna namun ngerteni sapa nas ma ing suci-suci fil atamati ing dalam salat ing dalam jamaah salat isya wa subhi lan ganjarane salat subuh jamaah la tauhuma mongko yakti bakal numekani sapa nas huma ing salat subuh lan salat isya walau habban senajan karo berangkang seandainya kita mengetahui apa yang ada dalam rahasia-rahasia Allah yang terhadap rahasia ganjarannya azan, sof awal, terus baca Al-Quran. Kalau tidak ada, yaitu berpikir tentang apa yang ada di dalam itu. Lam yajidu ila yastahimu an yastahamu walau ya'lamuna ma fi tahjiri. Sof awal dan tadi tidak azan tadi tentu mereka akan minta diundi wes aku pengen entuk di sing sapa sing ning awal diundi ya. Karena apa? Ingin mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, rame niku di zaman-zaman Rasulullah setelah sahabat sampai menurun sampai saat kita nanti dan akan ramai lagi itu ketika nanti sudah akan datang Imam Mahdi ini kok. Imam Mahdi kalau sudah ciri-cirinya salah satunya ini kok nanti ketika diceritakan itu antawis dalam apa niku sampai napa niku orang-orang niku kan seolah-olah enggan menerima sedekah. Iki kados diceritani ning Ihya kan niku. Wis krana wong padha sugih kabeh. Di akhir zaman nanti padha semuanya sedekah wae gitu karo warianu disedekahi padha mboten purun sudah karena sudah melimpah ruah. Nah ciri-ciri niku dulu kan dereng wonten nggih. Yang namanya kita Jumatan terus kita bisa makan minum ini kan enggak aneh nggih. Di zaman saat ini kita sudah menjumpai masjid hampir rata-rata semuanya ada fasilitas sekarang makan dan minum, orang bersedekah berlomba-lomba karena media sosial sangat menggencarkan. Jadi akhirnya menarik orang-orang itu untuk melakukan demikian. Nah, niku pancingan-pancingan itu akhirnya menyeburkan nanti dari pelosok desa pun akhirnya meniru apa yang ada. Nah sekarang itu kita mau makan yang tidak apapun antara orang kaya dan tidak kaya itu nggak bisa memilih. Ngomong orang duwe ya bisa tetep mangan sing enake kaya sing pangan wong globalisasi betul-betul memberi pengaruh mengatakan itu makanan apapun yang tidak bisa terpisahkan. Kalau dulu mungkin zaman-zaman kita yang lampau orang makanan mewah itu hanya dimiliki untuk orang-orang yang kaya. Itu. Jadi nanti bodoh niku di akhir-akhir zaman juga niku wong wegah ngoten. Mulane niki nek digambarkan kalau digambarkan tentang nanti tadi berkaitan dengan soft awal dan adanya ganjarannya tentang orang yang tidak tadi suara adzan tadi, maka mereka tentu akan memilih ada pengundian. Begitu juga kalau mereka berkaitan dengan
cepat-cepatan tahdir ikatan di dalam sholat. Begitu juga dalam sholat subuh dan sholat isya, mereka meskipun harus merangkak. Babul kalami bab gunaman fil adhani ing dalam adhan. Wa takalalaman gunaman sapa Sulaiman bin Surat fi adhanihi ing dalam adhani Sulaiman bin Surat. Wa qala lan ucap sapa Al Hasan la ba'sa ora ono bahaya iku maujud ayat haka ing yen tong guyu sapa muadzin bahwa hari utawi muadzin iku yuadzinu adzan sapa muadzin ayukimu utawa iqamah sapa muadzin. Nah ini sampai tinggi guyon kok enteng ngoten iki. Tapi ini ada peristiwa benar juga itu. Cerita dulu. Ini cerita apa namanya yang adzan itu sampai marbot juga Mas itu di Mundu sana. Ya, ada temen itu ya, biasa kuliah di Universitas UIN itu masih YIN ya. Beda sampai sana. Jam biasanya kan jam 10 sudah pulang, nggak ada pelajaran mata kuliah, nanti mata kuliah siang lagi sampai di masjid tidur. Nah, di sana itu ada namanya Mbah yang sangat istiqomah dulu itu namanya itu Mbah Prawoto. Mbah Prawoto itu 5 waktu hampir di masjid. Karena subuh, nanti setelah subuh baca Quran sampai jam 6 itu baru pulang. Nanti ketika setelah duha mungkin waktu duha di rumah nanti sekitar jam zuhur setengah jam sebelumnya sudah di masjid. Nanti baca Quran lagi setelah zuhur jam 2 pulang. Nanti berangkat lagi ngasar sampai baca Quran pokoknya itu sampai isya demikian. 5 waktu mesti aktif berangkat itu. Nah yang tadi yang tidur itu karena suatu saat nggak tahu itu dibangunin sama Simbah Prawoto. Dibangunin karena Simbah ya nggak meneliti jamnya langsung dibangunin. Pokoknya di sana kalau ya kadang-kadang mahasiswa itu orang wudu barang itu langsung adzan itu dibangunin. Tapi wudu kelihatannya tetap wudu. Pokoknya tapi tanpa memperhatikan jamnya ternyata masih jam 10:30 itu dibangunin itu langsung langsung wudu langsung muatan itu ternyata masih akhirnya orang-orang sekampung pada melayu manggil-manggili mas ini di jam segini kamu adzan gara-gara dibangunin sama simbahnya itu dan guyu tak kurang di masjid jam istiqomah itu banyak, Masya Allah, berjuang sang putri sebagai putra putri luar biasa itu sih istiqomahnya. Wa bi hadatsana Musaddad qala hadatsana Hamad an Ayyub Abdul Hamid sahibi Ziyadi wa Asim al-Ahwan Abdullah bin Haris qala khatabana dawina ing kita sapa Ibnu Abbas fi yaumi Rodhin ing dalam dinane kang duweni pletokan utawa ndut ngono wae. Walamma balagha mongko ari kalane tumeka sapa muadzin hayya ala shalat ing lafal hayya ala shalat pamara perintah sapa Ibnu Abbas ing muadzin ayunatia ingin ta undang-undang sapa muadzin as-sholata ing lafal shalah hayya ala sholahnya ini diganti yunati as-sholata ing lafal shalah fir as-sholatu fir rihali salat fir rihali ing dalam rihal ora hayya ala shalah tapi as-sholatu fir rihal panadura mongko ningali sopal kaum ba'duhum ya sebagian kaum ila ba'din maring sebagian kang meneh pakola mongko ngendikan dia sapa Ibnu Abbas pangalang lakoni hadza ing iki as-sholatu fir rihali sapa man wong wa kang utawi man iku khairun luwih bagus minhu tinimbang ini Ibnu Abbas wa inna halan sak temne salat
Wa innaha lan sak temene salat iku azmatun wajib. Wa innaha lan sak temene salat Jumat iku azmatun wajib. Maknane apa? Jadi ada peristiwa pandemi awal-awal dulu kan ada ganti nggih. Piye lafate ini kok? Sallu fi buyutikum wa nggih. Sallu fi buyutikum. Sallu fi buyutikum kan awal-awal sing pas awal kan tasih ngeri banget nggih itu pakai niku padha masjid-masjid padha jarang sing nganu tapi gur hanya tanda nunjuk nih kalau apa namanya waktunya sholat orang-orang tapi tidak pada ke masjid itu. Sallu fi buyutikum. Babu adzanil a'ma, babe adzane wong kang wuta. Idza kana ari kalane ana iku la ketui a'ma man wong yufiru kang awe kabar sapa man hu ing a'ma. Wabillahi hadatsana Abdullah bin Maslamah an Malik an Ibn Syihab an Salim bin Abdillah an Nabi saking bapake Salim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna bilalan satemene Bilal iku yadzinu adzan sapa Bilal bilailen ing dalem siji wengi fakulu mongko mangan sira kabeh wasrabu lan ngunjuk sira kabeh atau yunati sehingga adzan sapa ibnu Ummi Maktumin ibnu Ummi Maktum ora ngucap sapa abi wa kana lan ana sapa ibnu Ummi Maktum iku rajulan wong lanang ama kang uta la yunati kang ora adzan sapa ibnu Ummi Maktum hatta yuqala sehingga den ngucapake utawa den sampai ni lahu maring ibnu Ummi Maktum apa asbahta lafat asbahta pengucap asbahta manjing subuh sira asbahta pengucap manjing subuh sira asbahta pengucap manjing subuh sira. Ini ada dua kali azan. Yang pertama Bilal sing setelah fajar niku sebelum subuh tapi masih jauh. Nanti jaraknya itu ketika sekitar kalau ada sekitar 60 atau 100 ayah Kanjeng Nabi ini sampai dari adzan yang pertama dengan adzan yang kedua. Itu apa namanya? Jadi yang pertama itu masih boleh tinggi sahur gitu. Yang kalau yang kedua ini sebut tenangsal itu. Tidak harus enten saat ini diparingi tarhim niku sepatus tinggi antisipasi dari saya imsak ketika kita dilarang untuk apa begitu di bersahur. Babul adzani bab adzan batal fajri dalam sausi fajar wa bila hadas Abdullah bin Yusuf akhbarana Malikun Nafi an Abdullah bin Umar qala ucap sapa Abdullah bin Umar abaratni awe kabarani ing isun sapa Hafsah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadambe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza takafa al-karani ngenteni sapa Rasulullah ganti sapa Rasulullah idza takafa al-karani ngenteni ing Rasulullah sapa al-muadzin di subri krana arai salat subuh wa badalan pertira apa subuh salam mengko salat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rakaat kelawan dong rakaat khafifataini kang ringan garone qabla antuqama ing dalam satune yaitu den menengake apa salatu salat Kanjeng Nabi tetap istiqomah sebelum salat subuh namanya qabla salat fajar itu. Wa billahi hadatsana wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.